Pherangke atum aphan nelitum nangchepapon, pen nanglitum nangchetongpon, nanglitum kadokave aphan seme chorolo. Lasi nelitum Karbi Nimso Chingthur Asong, lapen Serdihun Serpindeng Pirthak Ateram, songni pensi bangso pherangke amei abang paponlo. Lapu neli ate nat alangli Phulbi Timungpi, Serpindeng Pirthak Ateram alangli amei philo. Lapen adun amei phi dothulang, Chandana Terangpi, alangli sitame Serdihun Serpindeng Pirthak Ateram lo. Lapen pu neli arvi nat abangke nelitum KNC Central Committee along AGS lo, Assistant General Secretary, Sangmili Tissopi, lapen Office Secretary, Indira Tokbipi. Lasi pini jasemet nelitum bangso pherangke amei kepapon ke ason kaprek alam kali. Nithom hi aphrang dak isi juno dak mate heno dak isi video keklang pen dak penang an Karbi Anglong isi hur chudut halaso alam ke aphuthak si nelitum sitame bangso pherangke amei pen nelitum kematha alamthe dak pachini kangtung lalo ha. Lasi labangke ilitum khei aphan lapen jasemet ladak inut elected representative dak Diphu homosti MLA Bidya Sing Engleng alangli a'ot langno kachomatha labangke ilitum khei aphan mat sitame si therak meme. Lapen alangli ason inut arpu kethedung amonit alangli kopilo alangli a-duty ke chechinine det ma. Alangli ke MLA pulotangte haladak Assam Legislative Assembly along dak Karbi Anglong arat akar-i Hemprek alam si dak ningjedun nangji ke. Pi apot pini Autonomous State alam Assam Legislative Assembly along papass un-erek. Pini ke angton amatsi BJP MLA saidelo, amethang atum asorkar lo. Sitame alanglitum abang dak rat atum aning kehang alam, rat akesung alam haladak paledun thekthe si, pini ke a'ot langno asai kachoklem abangsi alanglitum kachingban. Lasi laso aphuthak ke nelitum Karbi Nimso Chingthur Asong, AIPWA lapen nelitum Serpindeng Pirthak Asong pen abangke komantu neta labangke nelitum kroi un-e, lapen laso asai langno aphuthak abangke nelitum sodak pen alanglitum aphan pinremlo. Lapen ladak dothulang, je Karbi Anglong along kopi pusi lahai kijumputlo. Lasi ladak abang penang an isi adalal sokro. So-arlo aphan kachojor, ahormu asonsi kapinchong, labang sitame ilitum sodak pen pinremlo. Kopi pulo pini Karbi Anglong lason nangman nangkok ke? Pini le jasemet dak kachari atum lahaihui social disorder kepavan pen ajok. Pini abangke penang an ove kimi so-arlo punon sopinso atum punon lahaihui ot langno asai aphan abangsi pini abangke social media along ta jumluk. Lake ilitum akhei aphan therak meme. Ilitum aphan bang nang nek chotpikji. Karbi akhei la-an pin kangdai ma puji. Lake kadokave aphansi therak memelo. Lasi ladak alangli isi moral ground pen Bidya Sing Engleng, Diphu MLA sitame asai pen alangli chi-o nangji. Lapen ladak jasemet Karbi Anglong BJP amaiphu, lapen Assam BJP Pradesh, laso BJP ahin pen sitame alangliphan abangke jongsi BJP atum ahokpet pen Beti Bachao, Beti Padhao pu jongsi alanglitum aslogan binong pulotangte laso ot langno abangphu aphan abangke alanglitum party pen sitame expel nangji, lapen aron pen sitame alangliphan arpu pen sitame labangke non ma disqualify nangkok. Lahenlo jasemet nelitum ahin pen kaningje kangtung abangke. Lasi lason problem mate lason alam ke abangke klangkledet nangkok pusi nelitum ahin pen abangke isi chiningri kangtung. Athe non abangke theklonglo ilitum penang an lahai ot langno kopi pusi nangklanglo. Pi pulo Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avarsai pi thekthedet. Ove kimi aphan so-arlo atum aphan pini pi pulo voreng avarsai pi thekthedet. Laso ajoine pini abang meme henono si so-arlo atum sitame klemjam asonsi dokoklo. Lapen ihin arju thulongji, sakuri amen pen sitame tangka. Sakuri amen pen sitame pini abangke alanglitum abangke kejor alam si penang an jail kejang dam atum sita pidolo. Si lahenlo ma, isi good governance lo ma? Lason asorkar pen kopilo ilitum keduk kedang arat atum isi ning kachethe kedo lang. Lasi non apor laso aphuthak ta jongsi alanglitum as a party alanglitum ahin pen methang nat as laso action abang avedet pulotangte labangke pini Karbi Anglong arat atum sitame matha si keme. Lason Otlangno kachoklem asong jabui hup aparty along nanglitum kosonsi kedodun, nanglitum ning kangsam ma? Halaso alam sitame mathasi keme. Lasi Beti Bachao Beti Padhao pu abangke alam ningje chot pu abangke pini klangdaklo. Kedamtang apor dak anke Prime Minister aphan an sitame alam keklang ason sitame dokok, kopi ponlo. Pini kedamtang dak Karbi Anglong Autonomous Council along amat tame ha Deopani MAC alam sitame lam keklang do, kopi ponlo. Anuttin aphan ta jongsi ingsai-etlo putangte dak abangke ke-ongdung abangphu atum abangke sorlo alam kedo asonsi pini abangke isi angring asonsi doijai ason dokok. Lasi ilitum dak Diphu along sitame isi mesen environment kevanji aphan non havar havar aphan sitame isi nongno ason dokoklo. Ejang asong atum sitame kejong dokoklo. Kopi ponlo jong nangkok. Inut banghini komatne otlangno lahai kachoklem ajoine si pini abangke as a whole kali atum aphan sitame laso along abangke kepavur pon dokoklo. Lasi pini bangso amei pen nanglitum aphan chopha pon abang lahenlo. Je pini dalal chokro atum sitame pini bang penang an karjulong do sitame ilitum thekdun longle. Pini abangke so-arlo aphansi kachojot. Pini Karbi Anglong la-an a-crisis lo ma? Pini sorkar kachari atum ta chari thekthelo ma? Pini longle kejor pen chenglok, pini sakuri kejor pen chenglok, pini so-arlo aphan an sitame kejor asai. Labangke ningduk meme alam, lapen laso aphuthak abangke nelitum ke sodak pensi pinremlo. Lasi ingtonnon, pini so-arlo aphan, so-arlo aman apeng aphan, pini abangke alangtum bepar ason keklem. Pini inut pen inut, lahai so-arlo abang arjon anam pen lahai tangka kecho, gari kenam, laso asai abangke ingtonvek nangji pusi nelitum ahin pen abangke pini amei pen sitame pupondaklo. Ako jongsi lason dobomlang putangte laso pen kaprek asai sitame dengpon nangkokpo labangke. Lalo. Lasi nanglitum pen ta pine karjuji do pulote arju ta melo. Lasi nelitum ke lahaihui so-arlo aphan pini kejor kenam ahormu ason kepinchong, lasi commodity ason kepinchong abangke lake chokche. Athe so-arlo atum sitame anuttin aso-arlo ta isi aman apeng do. Komatne dukbom tahai, komatne plangjin tahai. Sitame lason so-arlo aphuthak pen alanglitum kejui-i, kepathu-i, laso asai abangke ington nangji. Lapen pini moral ground pen Diphu MLA Bidya Sing Engleng arpu pen amethang chirijai nangpo. Lasi nelitum ahin pen abangke hangponlo.